Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagam ang nagpailinged itinagan a Paulo, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sa anak ang napagasatan iti umuna a panagaram ko. Ken nasakitanak pay kadag iti ibagbagada iti likudak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Paulo dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Napalalo agagat mo anak ko. Agin anak ka mo't, ang mga noag sakit ka iti kastangar aramidam. Ninanang met, apay ko mga agsakitak ngay. Wan taawan mo't aldaw adi ka agtrabaho. Domingo laang ti inanam. Kasapulan ti agagat, nanang. Awan pa'y mo't asawam, kan awan mo't girlfriend mo. Di na kamot ngamin kayat ni Ella. Barang no kayat naktumot lang ni Ella, nanang. Kasla awan namnama kayat nakanto day dya babae, anak ko. Pagkunan nyo matitiday ta. Nagbayag kan nga agar-aram kan kwa na. Ngam di na kamot lasong batanan. Anya nga iti amuyo, no agbaliw tumot lang ti panunot na, nanang. Saan ka kumamasaksakitan, anak ko? Ado, ti madamdamag ko nga ibagbaga na maipapankan ka. Ha? Kas kumaitian niya, nanang? Saan na kano akayat ti kaskan ka anang iset? Kundi na kayat ti manalon laang. Anya nga ti kayat na? Amerikano? Jackman ambaw, iti dayjay a babae. Adda ka manan, Manong Paulo? Saan ka di nga imbagak matan nga awan to ti mauray mo kanyak? Ngam apeng agsubli-subli ka pay laang. Gaputan na pudnuaken ka, ading ko. Ikarik nga ipayan ka iti naging awa abiyag, no siyak ti pakiasawaam. Anya nga iti maipaay mo ang naging awa abiyag kanyak, kat may sakalaang aman nalon? Ure man nalon aklaang, tanagagetak, ading ko. Ay, pasensya kan, Manong Paulo. Ngam saan akas kan kati kayat ko. Isu nga isardeng mo kuman ti agaram kanyak. Maumuma ako na kanayon ang makakita iti rupam. Kalaklakom laang kadagiti taraken mo adingwan. Gamapay adi ka man la makagatang mo't iti baro at t-shirt mo, anak ko. Ananwak ngay nanang, kat manmanwak mat arumwar. Ken mayat pa'y mat dagiti t-shirt ko Pangbalay mo ti kayat ko asawan. Tanay, puro adabot-bot na dagita pagbalay mo. Di ka pa'y makagatang mo iti baro abadom. May mayat ti daan, tapresko. Ken nadak lang mat dito'y balay. Wan ngamawan pa'y nasaya at mo't nga isuot mo numapan mo arman ni Ella. Apay, ti badok ka di ti importante, nanang. San at ti ugalik, ti kayaten na kanyak? May mayat matlaang, no presentable ka, sumango kan kwa na, anak ko. No talaga kayat nak ni Ella. Urayan niya pa'y ti ibadok, kayat naklat ta. Sa bagay, hanggang panagkunak, talaga saan nakakayat ni Ella. Awan mauray mo kan kwa na, Paulo. Di mo pa'y lasar dengan nga armunday dyan nga Ella. Panagkunam ka di, kat talaga nga awan mauray ko kenkwana. Amum, adda nakitak amang paspasyar kenkwana. Ha? No kasta? Addan sa bali amang araram kenkwana? Katwan. Kat panagkunak, dayjay ti magustuhan na. Anya ka di ti itsura dayjay alalaki? Napu daw, ken mayat ti panagbadbado na. Kasta ka di. No kasta nga rod. Isardeng kon ti mangaram kini Ella. No kayat mo, ni Dalia laangan ti armem. Saan anar ti dayjay babae? Ni Dalia nga anak ni Nana Carmen? Wan. Anya nga iti amom, no kayatan nakamat. Ay, awan nga tamanin ti karibal ko kenkwana. Ay, dahi tatidyak mo pare. Ang padasam. Kaslain sardang bumutan ti magpaspasyar ka ni Ella, anak ko. Awan nanang. At damutan sa bali ang mga aram kenkwana?
Saan laeng nga agar-aram kan kwa na dayjay. Nadamag ko asinong batan na, andyan na po daw nga agar-aram kan kwa na. Nasayaat mat nga rod. Tinsardang kuntimang pasyar kan kwa na. Masakit anak mat lang kadag iti madamdamag ko apan ang uyaw na kanyak. Ay katuan anak ko. Saan laeng nga iso ti babae? Nagadun ita. Ay kunamot no asino ang napintas ti jay nga Ela. Nanang, panagkunayo nga ta. Kayat nga ta ni Dalia. Jay anak ni Carmen? Wen, nanang. Ay wen, balasang pa'y day jay nga anak ni Carmen. Ay padasam anak ko. Padasam nga Arman. Umayak man nagpasyar, nana. Asino ti pasyaram? Ni Dalia. Apay, anya ti masapol mo kan ni Dalia? Mabalin ka di nga armak di anak yo, nana. Umay ka agaram? Ay, kunak nga no ni Ela ti ararmam. Nabayagan nga sardang ko ti agaram kan kwa na, nana. Nusaan nakakayat. Awan maramidak. Ala, mabiit laang nga rod baro. Taayabak di anak ko. Sige, nana. Kaya tagyaman nak. Urayak dito ni Dalia. Para ken ka, Dalia. Apay na kita prutas, manong. Para ken ka. Mulak da kita. Kayat ko amaramanam. Ay na, agyaman na ka, manong. Mabiit lang, mangisaganak iti merienda ta. Ay, saanin ang masapol, ading ko. May mayat mo't lang ti panagsarsarita ta. No adas ang sangwan ta, merienda. Sikaman lang ang ti makam mo, ading ko. Kumusta nga iti ubo na nga aldaw apan nagaram mo ka ni Dalia, anak ko? Nagsingpat ni Dalia kanyak, nanang. Sinangailinak iti husto. Kaslapay kat mabain akon kadag iti impasango na. Ay, amangan no adan amnamam ken kwa na, Paulo. Bareng ananang. Bareng no saan nga agbaliw ni Dalia. Lalaingam ti agaram, anak ko. Iti kasta, mapasungbat mo ni Dalia. Intun sumarunong agpasyarak. Mangalak to iti merienda. Iti kasta, saan nga problema ni Dalia iti ipamerienda na kanyak. Ay, no kayat mo. Mabalin kamot nga ilutuan iti awitam a merienda. Alaman nga ron, nanang. Intun sumarunong agpasyarak. Agluto kayo iti suman. Wen, anak ko. Awan problema iti dayta. Adak man na ading ko. Anya man na dayta awit mo, manong. Suman da ito, ading ko. Meriendahin tayo. Tapno saan ka nga gisagana iti merienda. Sika talaga. Okay lang mo't nga gisagana iti merienda. Tapno na baybayag matlang ati pan nakiistoryakin ka, ading ko. Anya nga minti kayat mo pag-istoryaan taaya. Kayat ko lang amaamuam. Anapudno ti panagayat ko ken ka, Dalia. Nusong batan naklakit di. Aramidak ti amin. Tapno saan tangagrigat. Agyaman iti dayta nga imbagam. Bayam, panunutak na imbag dayta. Sapay la ko, ma. Ta saan ka akas kini Ela? Adi na kaya tinangisit? Talaga ngamin anapili ni Ela. Napintas ka na po daw mat ngamin. Di kayat na matasawan. Adi nakngarod kayat. Gaputan na po daw kan napintas kamat. Sanak mo't akas iti kinapo daw ni Ela? Kan sanak mo't napintas? Napintas ka, ading ko. Sika lang ti mangibagbaga asaan ka napintas. Kablawan ka, pare. Kung aktumat akayat na ka ni Dalia. Nakasingsingpot ni Dalia, pare. Nakaragragsakak. Gaputa ka ayan-ayat kon. Ayun gayam, pare. Nag-break mat gaya man daela kan ti kaayan-ayat na. Ha? Nag-break da adagos? Kat nabiit da paylaan? Dahitang harod, pare. Diyak amua, noan niya tinagsinaan da. Nagalasmat nga minti ugali ni Ela, pare. Nauyaw pay. Amangan no day tati makagapo, nuaha pa'y nag-break da. Kumarkaro man nga rudan tigagat mo ita. Tadan ka ayan-ayat mo. Talaga, ananang.
Tapno manayunan pa iti urnong ko. Ay katuan iti kasta, agkasar kayon tun kanidalya. Uray pa ikat itan agkasar kami nanang, no kaya't nalakid di. Umanayan ti urnong ko. Ha, kasta ka de, anak ko. Ay, talagang amin anagagat ka. Iso adaras ka makaurnong. Ngayon nayunak pa iti urnong ko, nanang. Narigat mo it nga awisa kun adagos iti kasar ni Dalia. Wen, tapno umaamuyo pa'y analaing ti ugali ti tunggal may sakada kayo. Iti kasta, saan kayon to amarigatan, inton agden na kayon. Kasapulan ka di nga umadayo ka, Dalia. Pasensyakan, Paulo. Nabayagan nga inaplayak dito at trabaho. Italaang nga umawag da. Iso adjakon paluspusan dito agundaway. Agpasyudadak. Angem kasanutan. Agawid ak matlaang iti binulan. Ano santa pay lang taagin na dayo. Awan mo't ngamin master ka katrabaho dito lugar tayo. Ngamjak kaya't lagin na dayo tapay, Dalia. Tapno makaurnongak. Adda isingasing ko ken ka. Basta jak kayat nga ginadayo ta. Anya dayta? Agpatakder kay ti istor dito'y abay ti balayo. Ison ti bantayam. Sak ti makamo iti pagpuunam. Basta ipasigurado masak ti pakiasawaam. Kukuatan tumatlaang dayta nga istor into nagkasartan. Basta saan ka lang nga pumanaw. Agpakpakasiak, Dalia. Paulo. Wanya, mayat ka kadi. Mayat ti agistor dito'y ayan nyo. Tadayo ti istor dito'y. Napigsalakit di. Sigurado ka amang ipatakder ka iti istor? Apay ki din na saan. Basta saan kalakit di nga umadayo. Ada kwarta nga ramatam? Ada urnong ko. Sige nga, Rod. Sana bale. Para kada tamat laang ti ipatakder mo nga istor. Kantap no saan kun apanawan ni nanang. At dinamagan ti kinapig sa ti istoryo ka ni Dalia, anak ko. Wen nga rod, nanang. Ken nagadungamin ti ilaklako ni Dalia. Ado ti maayayo agumatang. Kaalaan ni Dalia ti agnegosyo. Wen nga rod, nanang. Kanamuyo, isupay itan ti aganat nga kasar kami. Tulagan mi kanon ti kasar mi. Ay kat anya ti ko namang ay. Ay katuan ko nakananang. Ngam saan mi nga irana ita matutudo. Iso nga urayan mi pa'y ngagsamar. Sa kami agkasar. Ay uwan anak ko. Tanasunit no irana tayo iti matutudo. Hi, Paulo. Oh, Ella. Nakapasar ka man. Nakita ka na pa nakitsenda ni nanang mo ita agsapa. Amok nga agmay-may saka ditoy. Iso kayat ka makasao. Anya ka diti bagam? Agbababawi ak asan asika ti sinong batak idi. Sorry no, anyaman dagiti na isaw-sawang ko amadikan ka iti kalabas. Lipaten tanti napalabas, Ella. Napalabas dagijayan. Addan kayan ayat ko ita. Awan ka din ti panagayat mo kanyak, Paulo? Anya ka din daytang ibagbagam, Ella. Imposible nga awanan panagayat mo kanyak. Siyak ti damo nga inayat mo. Iso apat siya asaan pa'y anapukaw dayta panagayat. Addan kayan ayat ko, Ella. Saan kayo pa'y mat anagkalaysa? Mabalin mo mat nga i-break. Kat data ti agkalaysa. Anya? Ada na kaidanon kanyak ang mapmapan ni Ella ijibalayo. Ada ka di rumbang amaamuak, Paulo? Saan ka madanagan, Dalia? Taurean niya pa'y ti ibagbagaday di nga Ella. Si kaitan ti ay ayatek. Imposible. Iso ti damo nga inayat mo. Iso apatsyak nga dapay laang kaimudingan na di tapusom. Saan ka ko mga agselos iti day di nga Ella? Sa bali itan. Si kaitan ti ay ayatek. Ibagam laang kanyak. No isupay laang ti ay ayatam. Kabailak mo ti ag-give up Pangasim Saan umamat akasta, Dalia? Ala, tapno awanin ti adu asaw. Tulagan tan ti kasarta. Madanagan aklaang, Paulo. Ang mga numasulisog ka iti dayjay a babae. Apay ko mga pasulisog akin ko na. Masurunak mo iti dayjay a babae?
Idi, saan nakaakayat? Ita, iso pa yan ti dumanon iti balayo? Katam mo na lang nga rodan nga adaan kan iti kaayan-ayat? Dayta ti pakakitaan, asaan anasaya ti ugali na. Iso akay kayat ka, taadayo anasaysaya ti ugalim ngem ni Ella. Nagkasar kami nga rod kini Dalia, Mr. Lonely, kat simardeng matan ni Ella. To'y pagayam mo, Paulo. Agyaman ak pagayam Paulo iti dayto apakasaritaam, ket ti makunak, adda talaga dagiti banag apagbabawian tayo, ken addamet dagiti banag apagyamanan tayo. Numay papan ken ayat, addalat ta na ikari iti tunggal maysa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ng impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Paulo, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.